Kardom don marlitum, lasi pini ilitum kachethan ponji lake New Delhi along AI Summit dopon tanglo non 2026 aphan. Lasi labangso AI Summit along controversy ahir kangtang sukli, labangso aputhak le ilitum chethan pon chomlonang. Athe pi pon ma pulo tangte haladak along university do, Noida pen university pusi pu, Noida UP along. Lasi halabangso university amen ke Galgotia pu, Galgotia. Galgotia pu ne kopine labangso university pen haladak AI Summit along paklangdunlo. Athe labangso AI Summit along ke kadokave sitame langdamlo pangte methang methang kasemar apot saide ning. Make in India pusi non ke itum langdamlo pangte a-slogan sitame do, lasi kapathe pon. Sitame haladak ke Make in India kalo, Chinese a-robot si tardun panlo la Galgotia University atum abang. Labangso pen ajok online kelang atum abang, online atum abang pangtheklet. Je lake India ahormu kali, Chinese ahormu pu. Amatsi aphi abang ke backlash dolo, penang online along huri sai khangyanglo. Amatsi aphi abang ke expel plot latum aphan. Lalo labangso aputhak ilitum chethan pon chomsinang. Lasi ilitum langdamlo pangte India along ke ilitum a-parliament along pen amatsi prekdak duk saide lapen India a-government itum pale nang mo kadokave sitame aphrangsi ilitum asap sap lang chethan pon chom chomsinang. Ilitum a-Prime Minister pen amatsi langdamlo pangte bang kepupu hala opposition atum pen ke joker pusi pu. Lasi bang pupu Rahul Gandhi le papu kali pusi pu. Prime Minister pen amatsi papu pusi pu. Athe pi pulo pulo tangte non malom penang an dolo, Congress atum sitame criticize pon. PM Modi Prime Minister alangli ningkan 12 an Prime Minister chopon tanglo. La-an chodet aphi sitame alangli debates along ke penang pinung do haihe pusi pu. Hadak kaike sitame kaphere kathirik pensi dodo. Lapen penang pinung dodundede pusi pu. La-anchot ta kalilang, ningkan 12 chodet angbong pen alangli press conference kedo abang ke alangli ke ing-arpik lapen ave pusi pu. Hala opposition atum pen puponlo. La-anchot ta kalilang ilitum India along ke langdamlo pangte lasi bang atum aphan ke ilitum ke comedy show ason pusi pu. Parliament along amatsi ilitum hadak amatsi romantic session, romantic sitame doji, comedy sitame doji, hadaksi tragedy, action thriller sob dolapji. Lasi non hejong ilitum langdamlo pangte parliament along amatsi hadak kenangsot kenangsot kachingvai budget session dolo. Halabangso budget session along aphi anat abang ke TMC a-MP atum, Trinamool Congress a-MP atum abang ke alangtum abang ke romantic lo, ekdom kachingki kachethan arong kedo suk kali. Nanglitum la asap so video clip sitame lang pon chom tha. छीन के इतना समय लागू कर देंगे तो सर, पूंजीपति तो मार देंगे ना उनको। क्या सरकार पूंजीपतियों के बारे में सोचेगी या करोड़ों मजदूरों के, जिनके कंधों से देश बना? इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं, मैं इसको अपोज करने के लिए खड़ा हुआ हूं। सभापति जी, मजदूर का पसीना सूखने से पहले उसको उसकी मजदूरी मिल जाए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। मैं धन्यवाद दूंगा बाबा साहब अम्बेडकर को कि Lapen puthot neli nangtum aphan paklang ponji lake, nanglitum lang pon tha lake Bihar pen Deputy CM lo. Lasi alangli sitame hadak parliament along session dobom apotsi pilo ma pangte sada kapangkep tirkring. Nanglitum labangso video clip sitame asapso lang pon chom tha. To lake nanglitum thek pon longlo, lake Bihar Deputy CM pusi ilitum penang online along thek pon long. Lapen ke la-anchot ta ilitum Prime Minister Narendra Modi alangli sitame la non labangso AI Summit along sitame ilitum thek pon longji. Kadokave a-world leaders atum abang ke alangtum ke ari kachirungdun lapu-an anvet. Labang abisi rung phangma ari ekdom pajai lak mat hala adung kedodun atum abang ke katherak therak thui khak angho chidi pring prang sitame dolang. Lalo to lahai abang ke aphi lam lo sitame ilitum det aphan alangli kechak. Alangli jongsi, alanglitum a-party jongsi hailo lapen alangli jongsi Prime Minister cholo pulo tangte ni 30 ni 40 angbong pensi alangli ke India aphan ke pachingthur vorji pusi pu. Lapen kanghu atangka black money an ke alakh alakh ilitum along nangpajangji pu, labangso atangka sitame pini arni an sitame rat atum tenene pini arni an sitame phurbom lang, abadai tin sitame la pen ne debates dolo pulo tangte. Lasi ilitum langdamlo pangte parliament session along alam si muhet ke ilitum chethan ponlo. Lasi ilitum aphan det nangkejapon atum, nangkelang atum, Prime Minister pen chenglok a-CM atum lapen a-MPs atum anke lapu phangphung saide pulo tangte ilitum adet ke tangte kopuson helang. Lasi pini arni ilitum langdamlo pangte India along, Bharat along a-slogan ke lake kaike sitame Make in India pusi pu. India arlo le ajat ahormu sitame itum indigenous ahormu pen le chepador plup nang pusi pu. Artificial intelligence punon, kangjar ahormu punon, rot ahem punon, kadokave ta pusi pu. Sitame pini arni sitame lake alam chot. Athe pi pulo pulo tangte ilitum thek pon longji. Ahormu tin ajat non phone pen chenglok angton non ilitum a-cover alongsi Make in India puchotji. Ka-assemble si India along chot. Ahormu kevang enat pen lo ma pangte China, Korea, Japan puji, lapen America puji. pini arni ilitum methang indigenous pen kasemar ahormu pu phone pen chenglok ajat ahormu sitame ave. Pini arni ilitum totally China alongsi dependent. Lasi labangso true color, a color ke mantusi keklanglo ma pulote lake non AI summit alongsi klanglo. Athe pi pulo pulote haladak labangso Galgotia University atum sitame alangtum sitame methang kachebonai ahormu a model kachepaklang dunji aphansi ponlo. Haladak alanglitum labangso robotic dog methan, robot amethan alangtum Orion pusi amen chi-ir ponlo pusi pu. Lapen alangtum hadak paklang dunlo, lapen ke alangtum netumsi kasemar pusi chekrong dunlo haladak proudly pen. Haladak professor atum sitame. Aphi ke monit atum langdunlo, online pen langdunlo, amatsi aphi abang ke pangbarlo kalidet. Kopilo ma pulote lake China atum kasemar amethan penak, robot amethan penak. Lasi China atumsi lake kasemar. Alangtum China atum amen ir ponlo, Unitree pusi amen ir ponlo labangso robot amen. Unitree GO2 pu. Si labangso robot si alangtum abang ke chonam dunsi, chonghu dunsi ladak India along abang ke AI summit along Prime Minister Narendra Modi lapen pirthe adang akethek kere atum an sitame vanglo nanglanglo, aphi ke Chinese amethan si kokche. Chinese arobot amethan si bikok. Amatsi pirthe adang pini arni ilitum aphan langdamlo pulote world media along ke itum pirthe adang along ke nangkangnek. Nangkangnek choi ason sitame dokoklo. India atum a-slogan Make in India pu sitame kanghu dun ke China atum along pu. Lasi pini arni sitame ilitum langdamlo pulote fighter jet sitame la army atum ke-enbom fighter jet, Tejas sitame, Tejas fighter jet sitame pini arni kachipudun ke India made, indigenous made pu. Sitame konat pensi a-engine ke kevanglo ma pulo tangte lake ilitum ke kachonam dun. Konat na la America, Russia alongsi pini arni sitame ilitum ke chonam dun bomlang. A-engine ke halatumsi nangkepi cholang. Sitame pini arni ilitum langdamlo Make in India pu. Phone punon angton punon ilitum kachelang ke, oh, Make in India lake India si kasemar le ho pu kali. Athe pi pulo pulote ladak ke ilitum ke assemble chot ahormu an ke bang alongsi ilitum ke kachohang dun saide. Lahenlo pini arni a-Make in India, Congress atum pen, opposition atum pen, Aam Aadmi Party atum pen ke-criticize long aret abang ke. Ene a-slogan tokchok amat Beti Padhao, Beti Bachao pule Beti Padhao, Beti Patao pu rong ason thakthak si nangman thudet labang sitame. Lahenlo. Lasi kachipu ke neli det aphan pachingthurji, AI, artificial intelligence anat pachingthurji, lapen ke education pachingthurji pu sitame pini arni ilitum thekdaklo. Education along an sitame pini arni ke copycat penaklo. Ilitum methang methang aphutar lo kache-use, akimi kimi methang pen kasemar pen kepaklang ponji apor ahut abang ke kopilo ma pulo tangte, non abang ke bang ahormu si enun lok si amen lardun phrui amatsi, ne methang kasemar ahormu pu chekrong dunlo. Lasi opposition atum pen criticize ponlo je lahai nangkeklang-o ke kopi apotlo ma pulote lake ilitum bang along dependent ong apot pu. Make in India kalilo, bang alongsi ilitum ke cho-dependent un rong pu rat aphan kepaluji aphan athak a-color chorphui chot ke thangta kalilo pusi pu. Lasi kopi apotsi India paphihuplo ma pulo tangte India along ke non amat ke dhorom patherong apot pusi pu. Lapen chainong ahi patherong apot pusi pu. Lasi non malom isi a-clip sitame viral pik do. Je BJP spokesperson Sambit Patra alangli pulo je Supreme Court pensi kipu pusi pu alangli pu debate ahut. Hala Aam Aadmi Party ahin pen sitame dodunlo, halabangso debates lo. Si Supreme Court pensi kipu. Chainong ahi ke lake Kohinoor anda sose pusi pu. Ador keso pusi pu alangli pu. बता रहा हूं, मेरा नहीं है। Supreme court का कहना है कि एक गाय का गोबर जो होता है वो कोहिनूर हीरे से भी ज्यादा महंगा होता है। सुप्रीम कोर्ट का वाणी है। Chainong ahi ke Kohinoor anda sose lake neli le poli Supreme Court si kipu pusi Sambit Patra abang ke debate along lata national TV along, national news alongsi puponlo. Lasi penang atum criticize dunlo, chainong ahi si Kohinoor aphan ador keso munak ajoine si pini arni India Kohinoor ke ha British atum pondetlo pusi pu. India aphan ke chainong ahi angtekang ronglo pusi penang atum abang ke kipupon sitame do. Lasi Kohinoor abang ke chelodundetlo pu. Lasi alam sitame ahok. Chainong ahi ador sopi Kohinoor anda sose pu ke chainong ahi aphan ke pathe ajoine si pini arni India aso atum ke chainong ahi choronglo, chainong aphi ingjun ronglo. Even methan atum an sitame chainong ahi kechono pu chini alangtum choche sitame gakhir si kejun sitame ili monit atum abang ke non abang ke chainong ahi kecho si nangbat ronglo lapen chainong aphi ingjun si nangbat ronglo pusi opposition atum pen sitame penang an ason ke puponpon, criticize ponpon lake anbhaktolo pusi pu. Anbhaktolo pusi pu. Lahenlo gakhir kejun nang alar ke chainong aphi ingjun ronglo, chainong ahi choronglo. Lapusi penang an atum abang ke criticize ponlo. Lapen non hejong nanglitum kadokave sitame theklongji. Dhruv Rathee aphan isi YouTube channel along alangliphan karjupon sitame do. Inut abangpi pen. Lasi alangliphan puponlo, Prime Minister Narendra Modi ke kosonlo pusi alangliphan karjupon do, lasi alangli thakponlo, Prime Minister Narendra Modi lake gadha pusi pu, donkey pusi pu. ही बेटर है, मोदी से अच्छा एक गधा बेटर है, एक एक्चुअल डोंकी, क्योंकि वो कुछ नहीं करेगा। Alangliphan det kehodai kok pen ajoksi pini arni det ke chelut ranglo pusi pu. Gadha aphan det pasolai rong pusi pini ke det chelut ranglo pusi alangli direct si pudak. Lapen anchot ta kali alangliphan penang an atum kipu pon do je, penang an politician atum je alangli ke German Shepherd. German Shepherd pu athe abang lahenlo, German along kedo amethan, German amethan pusi alangliphan ke amen ir ponlo athe. Dhruv Rathee ke Germany si do, hadak apiso ahem si. Lasi laso along sitame alangli chethakdunlo, ahokpet German amethan ke ne kali pusi pu. Lake RSS atum pusi alangli pen phere repin pen klardak pen ningje ponlo. मिलता नहीं है मेरे खिलाफ बोलने को, तो German shepherd करके मुझे बुलाते हैं ये। सबसे ज़्यादा अगर कोई डिजर्व करता है वो फ्रेज, तो आरएसएस वाले लोग हैं, क्योंकि आरएसएस की पूरी ऑर्गेनाइजेशन जर्मन्स और इटालियन से इतना ज़्यादा इंस्पायर्ड है, इतना ज़्यादा इंस्पायर्ड है कि आप यकीन नहीं करोगे। जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन है, मुसोलिनी की उस वक्त एक पैरामिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन होती थी, उनका ड्रेसिंग स्टाइल से लेकर उनकी ड्रिल्स तक सब कुछ आरएसएस वालों ने कॉपी किया है। Athe pi pulo tangte RSS atum ideology alanglitum akamatha lapen alangtum akeklem seme kore kedeng punon ajat punon alangtum ke Nazi Germany pensi alangtum ke inspired pusi pu. Nazi Germany pu tangte ilitum kadokave sitame chinilo. World War kangthur plut sitame alangli ahin penlo. Penang an arat halabangso kevirkoi sitame alangli penlo. Thik dictatorship dei, thik lapuson thakthaklo pusi pu la. RSS atum akamatha lapen keklem lapen seme kore kedang anta kedeng an sitame latum ke ha Germany lapen Mussolini atum alongsi alangtum ke inspire dun. Apotsi German amethan pulo tangte alangtum henlo pusi alangli ahin pen sitame pupon. Lalo lasi lapuson thakthaksi criticism abang ke dopik hangyanglo, non sitame Make in India along sitame Make in India kalo, Make in Chinese pusi nangklang rong. Athe Chinese amethan si tarponkok. Labangso pen ajok pirthe adang a-media along ke nang-ingnek choidet. Lalo. Lalo lasi kevangjilang arni le ilitum do-an ason sitame chethan ponbom lonang, update son bom pon neli pini abang ke pangvoi pangvoi pen thihek pensi nanglitum aphan than ponlo. Lasi pini abang ke la-an pen lengton pon-ik kok lonang, kardom.